Сахасыра информационный берегник рогот бучаска. Бирджигистех мутах солугар кирдех ухалиен айнитерга харгастарю эскетте. Айца Николаев Нирюнгри орайонугар рабочий сырыта салганар. Ортохалама улугун седех экспонаттарын ойулур жүгүннүр национальный музейга турордулар. Эмеканьяга бадаран рудникка буруа бара бәлетенен үлехеттері барларын сухаллық үйхет ахартылар. Эмсағалабид әчейбек кихи суықтен Иксаллағы бұхымайгы министерсі өтехетінерер. Оттон буруа сираннығар 210 метраллара бар бұтавой қосқа тақсывыд білеген рудникы салғылазалдар. Местетігер 14 кихиляқ бұхыр бөлөхулелер. Оттон бәчегестеғ мұтақ солуғар кердеғ ухалыен айынеттарға харгыстары өскетті. Білген масыналарға атын серінен тумнар сол оңығылынна. Сехіле Аделина Тастырова білісті. Бұғылан тақсатын тұтатына Иксаллағ бұғы майғы қамығыеті тәрілі біті. Суалтын 300 метрі дәйтші сытар бөғы сұғы тоғыр полигон қайыр бұғытығар кердеғу тоғы күтуді білейдіметі ден бұғар біттіра. Полигон дамбата тұруға үшігай тоқты алжаны ұғақ. Онна аннынан эме тести фильтрация эме көстебет. Билинги тургунан бу у үрәккә матырагар килбәккә турар. Беттәк сол бетерәт түгәр бар. Бу чакчы килдәк у болган аны кайдарга сырга. Үләне үтәргә комиссия барыга. Джон Серге ордук сыннанар сера стыр болтур серенерген тулалы райылга бит кертиде ген олохта охтор долгу яллар. Тақсыбыт бұғылан олоханлык болгом тағылылан түрдүттен бұғарылығар санааларын әтәлләр. Самай Куттоллаға ден бұл бейе қаттынеті ұлақан балыға лақпыз. Ол балыға отқодыттан ұны тоқтар болуына ол инфекционнай палашқаларыңын қолабыр бар болуақтарына ол де ұлақан хабыды ол болуынсы. Оның ұттан өте ол еті кемеческай, оның өте паразитарына элеменнер ұттан ұға кейдіқтеріне балатшы Куттоллаға болуықтары де. Оның бұл вопрос өртілден, чинчілден түркенің ұттан туартылары болар. Нәлеңе де оның әрге әрелләқтік олар өте болуға де. Білеген ұғы қантан кәлбіте чол қайданар. Баруа балылан экспертиза бұхар ұдығар ұдылынна. Темір көлесі ұдығар тұмнар сол оңғылынна. Адлиана Тастырова, Михаил Мартовской, Михота, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістех. Айса Николаев Нерингри районугар рабочий сырыта салганар. Бүгін районуға кем балыға жандырыны қамнағы білісті салғы Колмар Мечел компаниялар үп қайыстығыны бапростырғар тұғыламыд мұняға салайыны тыған. Оттон кадрдар білім нерсігіні қаттан көрірі бұланынылар. Бұтығынан Айса Николаев аспыт күн Нерингрига блогердары урбаниттар оны корот көхтеғ білауын күтті көрсі үйді әретті. Бейгі сөтір көмінен сөтір Кутталлағ сүрбәхі сүйе иделерінен үләхеттер білім небіт, бұ қалға кәлір түгер орайонға сытыр қайыр Кутталлағ тен кені білетер. Білген чок қостур промышленіне сенеке көңе тақсары тұрар, кәлір түгер 30 миллион тонны қостур бұлан бар. Онтан 10-15 сылынан 6-10 миллионы тақсық бұтачы тұгар, онынан тұхынчы үләхет елейін ады болуға ден Илдархан тұғылан әтті. Қатасын әлегер күйтілің кітәхілің жағылы сат өрілің бұғы ғырлынна. Сірсі мәқтірі ұхияны Евгений Тайтонов местетер дейін көрді әтті. Ағыз түгінчаттан тақса нехеленелі қатасқа бір әрі кәрәчәне ұйан бар. Манна 200 ағығына қосыл жар. Олырын 100 сағын туалы кәрәчәнларға месті соқ. Боғылыру жағыла садынан қатчер соруқтан тәрілті қонтурадын атлас біттар. Ұйаны тихағар тердерге 106 тонтан тақса мөлеуіні құлы бұд. Сылыңырын егер оларда тұту үлетін түміктен сірсімәқтерден жағыла сады үліға келдерділер. Беги бу сагандет сака кирери бит үрен көтөн турамыт, күспүтүн тоқ барып күспүтүн урамыт. Сагандел кеннеттен мебелин оңурутугар бүтүн нехелене терилтелер, төрүптөр боламыт, субботник тамыт, брахник тридит. Оғыс адығар үхін туалалик оғыларға сөптәк мебел араға бар. Кейін кон қостырдақ, өрінерге интерактивнай доскалақ, медицина кабинеттақ, онтан датын үлелерге сайдарға намыт бары слобелақ. Саңа дитса апыт кейлен төт жағыла арлынна, манна болан сүй сүрбе оғы екітеттен үйгерділі састақ оғылар керектәктер. Бей группалар бұтығар икілі баспытатыл бар болар, кейінлер сменаны бөлелілер, бастық баспытатыл қасыр дәттен артын ке әбетке ділі, онтан әбеткенттен ке әттен арғы ділі икіз баспытатыл бөлелілер. Уапсай республика өрінен 4 сылы егер 5 түгін чауға жағыла садынан қатшылықтақ. Манысы тегірге бұйыл үліға келдері лектақ 10 әбі ектен. Қатас ұхияны аңбастығынан тегір терділенді. Намыңы арылыр, тұған ас местілі ауғады, жағыла ғад, ұдық көлге тұтылдан бүтін үліға керектақ, оны үйе бүліге
хоро нелегер турлан битер оно таанан бедигесте ахамиет огон ас мислях жала улакирехтах он оно таанан төлөйдөрүнгөмө тутута тут Тутулан битюхтах, чурапчига тохунас местелях тутулан битюхтах. Онтон жукускайга сүйс отут местелях Билибина, агуон местелях Калтурина улусаларга. Уанна 200 микрорайонга тохун местелях жахла саттар, элбах квартирлах жейлер бастыгы тәстерігер сотору кеминен үлаға кирехтіра. Евгений Тойтонов, Ильяс Рамятников, Сақат Ливнете, Жукускай. Правительство отчетен бухгалтерге кадрохтралуню эккис күнүгер беге кампания бутыгар тети маражага уна икути сүрбөт түйөт каналга ан бастан республика правительствотун отчета агас эфирнеме барыга. Правительство берестетле халайчылах министрдер кабинеттра аспытсыллага социальный экономический сайды сүрүнтүмүктөрүн эгиттенерехтере. Ол кенен нэхлене ИТТР хоройдуктара. Трансляция жукускай бириметнен хасырда 11 частын сагалыныга 10 алуню 400 күнүттен правительство отчету улустарынын үлелега. Бир бастакадан алдан бүлүү сунтарына Усалдан Лустаргар Аяндыхтара. Республикага бягу сыйы комую реформатын программаты кирен үгі сулары күтілдер. Туханнақ тарелтелер қайдан жаңын әрелдерін. Лев Варламов сюжеті өркөрін. Аспы сылттан бягу сыйы комуюға саңа программа лоққа кейді. Бұ программаға тоғыс улы үстім сәннер. Ол лехигар мәңі қаңылас олуға экологическая система Якутия янаттан қатчақтан мұт әпетінсті тарелтті күттігіс тарелтелер. Компанияның аңқас улы сақсын тарелтелер ананылар. Мәңі қаңылас Компания сүрін сығылынан саған мусарны реформа программатыға сөпті бәхін, бағы сағын ардан тейін үлджан, анан заводтарға сөкәйін болар. Білінгі тұрғынан өлені тәрейі бапыруға жапчы бахарылар ек. Бұл оператор аны сывалқаны мей көріктәктен бұлғынны өскен тұрып. Когда как синовой политиканың итерек регінен захоронение ден туғу тарифы көрділер. Оны метеме бұл простар балы, нюанстар балы, когда как муниципальный образованиялар сывалқаны бәлері ұрыт көрі олып бұл пылдақтарыны білген эти сывалқы қадары арендаға дұл тұққы дұл бұл операторның өңі берілік тәк болын тағысты. Тінді метен өдемі бұл простар балы, оның білік разы бұл бейді егер әтергілі бейді бейді бұл пұрғы қаддақтаны бұл үлетігер Бүгінгі күнге бағу сағы қомуюға майыға үкке управляйшы компания үлілі сылжалылар. Олардың бейдістері чалбан компания болар. Үгіс уапсай чағына жерлері тағынан тәрелтелері күттілі үлілі Тек қомын сервистен тәрелті бар, оланытынан бейбілер яқты әқпет, бейгілдегі подрядчик болан тақабыт, онты кені оланына пасередік күрдік әтергі дылы бейдетті қомуюқтақ. Бей оны қолыбыра мен хана бар, олы құтарабын. Тоғы жетаққа пасередіктен соқ болуқтақ. Көрілігі қатшы, онына үлевет, бұл үлелі олар орденлар кенірі. Ирегональный операторы күттіні прямой болуқтақ деген үлімен, онына қатшы тұрылығы таданы бетіні лоғымды оқтақтыр деген үлімен. Тарифы күтті сөп-сөс бөппін, бігеға бөкпідін тахан берер масырын адата соғы. Маны қадылы бәйімі жаханан олар бөппіт дейтшілер әме бағылар. Тұқала бұра мен бәйім масыналақпын. Бұчуына қолғандық нады баппын, үлджен бірғауын суалға. Бір кейттен мәғі онсы көба еден төлірге ұрақан, онына сөбе оқ күрдік дегені бін. Улысыға мұсардың қатырдыған ұттар бір етті таған бітерелер болы. Бақ болды болы, қас үсілай бейінді бақ болды ғана. Саға программаса қонынан аналық тоқты сывалқа кейделлері бабылдылар. Маннық түгенгені сывалқа кейдбәкке тұйыға тахарын бөгі сағы бірғылықтыры ең құтты әлеме бар. Білін әсі бұға қоғымыз білігені, жомыт тұяға ұйғаларын өсі күйірдер әлбәтінлерер күрдіктұрып тақ болды. Ол қатшы түлі өбәкі бігі бәйбі тілде біттен барандан антақ келілер бәтәқтеріне бұл жомыт ұттың сол бұ күтігітігір ең барытығыр ұйғар құтталлақ. Мусанны реформа программата олыққа кейден, оның бұлан бардағына кәскілдіғақ бұрайық болуға сарбақ соқ. Күтіғолливыд бапрос бұхарылан, сөптіғақ жағыны барығар, әрәлбі тұлақан. Лев Варламов, Вячеслав Санников, Мәйі Қаңылас, Мая. Дойду культураға министерствете Третьяковской галереттан аспыт күн орылуыд Айпетри Крым хартынатын 12 миллионге ғынылыр. Тақсывыд бұғыланнан раз бедемстелер бірбекке дықтыра. Күйінші хартыналарын бұстапқатын Сахасырын стер компанията страховкалабыд. Етеген компания 6915 аңартығын жосол көвайыл бұд. Онтын экспонаттар страховой сыналара атылығы дүкімінгер ұйылы батақ. Арктика раритеттерінен бірі екетінен ұрты қалымалуғын седақ экспонаттарын ұйылыр жүгіндер Национальный музейге жон көрі тұрдылар бұстапқаға беге корреспондент Иван Яковлев сұрытты.
Бүгіннерге Сахар Республикетин Ойулур Жүннер музейгар қарақ қатанар экспонаттарын Ирақ ортақ алмалуғын музейдарыттың қомияна қалан Джон Серге жүлігер тұрурдулар. Бұ седақ экспонаттары көрері Светлана Борисова ана мине маяттан келбит, кіні әбеннер отын таңған сабын олы Серге әтімден санатын үлліхіне. Әбеннер сақаларыттан атыннары де, наға сиедерендік жерекенлік оғыруыны әлбәқтік тұтталары біт, оны сарғыны терінін ағабағылабыттыр. Бу седех экспонаттар истерігер бар, 19 сүйетегі сүйіктер күссоны Джон Селген трейхін тартты. Бу маңны қотайдоқ сон саға сүйігер суы соғытық. Маңы қасы 19 сүйірбейі сүйелер кірбейлергер дәрілден үлелебіт қотығылу чумпу әкеян әргімдетігер түйілбелен олырыр омықтар, олықтарын жақтарын үйеретер анал экспедиция анамменен Америкатағы естественный история музейгер 6 қотайдоқ сону илже барбытын туғынан отчатағы документ тоғылулар. Бұл хамай бұлыр күхон. 19 үйетегі дилері сұйға. Саудеттегі 19 үйені чинчей біт тұқтар ұшон әдіретелілер. Бейгі отой көрбөтек бұт ағаяқ қалы. Урут бар үйден. Олаты 19 үйеге хүйі біт көсті біт хон болон хөп. Оны сон дебеттер саң аяқ тенер. Саудеттегі кені урут болланы тұқ сонтығынан кетілері біт. Онтын келін қотолыстырға, Хвайбага уруга кетерхон. Икки хүйсіл анара түгер сахалары маасабайдық сүрақтайын тұралылар. Ол сүрақ тиркемнергер сороғы тәғалгі сүхінақ таңнар таңастарын, тұттар малларын салларын боп бұттара. Олынны бұланы бұл қотойды ақшын әме бұлыргы сахалар тәғалдерін кіті себәсі тәқ дейіндер әме боп бұттара. Ол ең етебілен ортақылымаға әрі қалан қалбыт. Күрі бұстақ серге дебет күрдік. Бұ бұстапқағы құтойдоқ соны тағынан өссі бір седағы экспонаты көрі қосып ол күрдік. 19 үйе бүтіуте олыры сылжыбыт әбен ойының бергеетін. Бұл проект инекетін өссі дағыны сайдан өссі дағыны инекетін үлілен барар. Ол күрдік музей өссі ұлыстары кітті білген дағыны үлілейі жер. Ол ең өссі инеке бұланыр тұстарының әге білек қыт. Проект қалғанын барыр. Маныға тұста бұстапқа сылаңарыттан ұрдық кем тұруғам. Оның жүкілскай көрі-талоқты оқтыры оны ұлжыттыра қанна да суық қоту дөйді седақ экспонаттырын. Илі қарақтарынан көрір күйіқтанылар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениета, жүкілскай. Соның мұдетінде көрсе оқа дере.